Idi sumalsalog da iti bantay, nagsardeng ni Jesus, iti nasimpa adiso, ayan ti ado kadagiti adalan na. At damot sadyay dagiti nakadado at tao, ang naggapo iti amin na paset ti Judea ken Jerusalem. Kastamet kadagiti syudad ti Tiro ken Sidon, nga asideg iti baybay. Napanda sadyay tapno agdengeg da ken kuana, ket paagasan da kadagiti saksakit da. Napanmet dagiti agsagsagaba kadagiti dakes nga espiritu ket immimbagda. Kayat itunggal may sa asagiden ni Jesus ta adagga po kenkwana apan nakabalin amang paimbag kadakwada amin. Kinita ni Jesus dagiti adalan na ket kinunana. Nagasat kayo da kayo anapanglaw takukwayo ti pagarian ti Dios. Nagasat kayo da kayo amabisin ita tamapnek kayto. Nagasat kayo da kayo nga agsangit ita, taag katawa kayto. Nagasat kayo nagurain da kayo dagiti tattao, no di da kayo awaten, no pabainan da kayo, no kunada adakes kayo, gapo iti anak ti tao. Agragsak kayo no mapasamak ti kasta, ket aglagto kayo iti rag-o, taad dadakkel agong gunayo sa dilangit. Kastamet ti inaramid dagiti ammada kadakwada, kadagiti propeta. Ngem asi kapay, dakay anabak nang ita, talinak amyon tinamay ti biyag. Asi kaypay, dakay amapnek ita, tamabisinan kayto. Asi kaypay, dakayo nga agkatawa ita, taagdongaw ken agsangit kayto. Asi kaypay, no nasaya at tisawen ti amin a tao maipapan kada kayo, takastamet ti kinun kuna dagiti ammada kadagiti sinan propeta. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Kaslamo langit dito yung tanagado na kapuraw. Ngastoy sa tilangit na pupudaw mo pa yan, no, puraw mo ila nakaunggan dadagiti kaadwan. No makakit-kita akti kala ko mapaiyas nga dadanum na dagiti irigasyon kauray summer na nalang tulat na dagiti ruot kadamula ti aglawlaw na kaslaman at dalat di kaunggak ti umok-ukook nga apal. Kala day tayo jiri naggasat da. Naya ko mano day tayo dagay ayos nga danom kadda pala pagpakanti animal makamula kalat ta uray summer. Kasla at dalat ta di jiri nga umapapal ti kalangto. Taapay nga min iyayan mi kilikili nga rod ti bantay nagngato ti danong urayem mi danom laeng ti tudo ti pagtalon. Malagip ko nga ron nga kunak idi nga manmanula ti gripo di ayan may 30 minutes nga bumbam santo rumwar nakapila ti timba kada ko nga pagsado. Kinaawagan kami awagan da kami man di ubog ti naangrag amuyo naangrag. Nagaangrag ti taga ubog ko na da. Magkanyayo ta dagiti labuok yo naangrag. Kada kami nagaangrag ti taga ubog ko na da taapaya malagip ko umuna nga piyesta di ayan may. Sityo kam garod, kinangato, umuna nga piyesta. Gagaputa piyesta, ada basketbulan me, nga kasla sa nga rikos mo, ti nakaikaputan data nga ring, yay da board na mutan nga tabla, di nakaikaputan na, paunti ka inito, nga no ishoot mo, agpaypayapay di jay ring. Siyempre, agraraman mo aming nga tao nga agbasketball, piyesta nga rod, ada premyo na. Kakunada, maditi agay ayam nga nakasapatos. Oho, aguray nga raud. Nagawid mo, di tatang. Agsublay, sos, pangays, kumbat kindete butas nga naputad. Naka-six packet. Sino pa iting mayat nga manggwardya data? Hindi may isaw. Kuna na sumrekan, ay apo nakasabinti bunang. Nga nga rod mo ti mayat nga manggwardya data. Madi. Kay katahin. Agraraman mga repere, di amo tinagan na di nga repere, Ruben Amanon sa. Kung natin tiripiri ay sultip na, daritay nga sultip nga daritay pasurot ti kendi nga nasamit nga nagbubukal ababasit. Nalagip yun day jay.
Ada pagsusublatan no sino ti agriperi na kanya mo with all the katay kada dikid nga maso ang tawid na mo tan. Kunana mo ta awang mo nagtrain nga agriperi jay. Anya DJ rep. Alanganan ng bulay yung maglaang. Tsaka mo no kas ano daytan. Kas jay iso nga namapang kami di plaza ta sementon. Ngay di may maambo agtarayan tada kami nga rod kay maysa ka tinaray na kinamat na bulan na dongpar na aming speaker kada danom ijay. Kunana ka jak-jakikis la kuma kunana nya ti kahit nga sa tip-tip pang la kuma ta kitaan nyo kunana matan na mo agtaray ti flat. Iso nga namapang ka mag-ayam ijay baryo, ijay sentro, tiyawan no saan sa bali nga barangay ta simenton, at danet dan, wow, kabubutang mo ti aga-ayaman, no sumrek kampay laeng kunada, nagaangrag ti taga-ubog kunada ta, with all the kursing kadadagay tayo agmarmar tang-tang nga buok. Awang garod madandanom, kasi ti tao nga naangrag kunada, tay diyan mo naangrag, basta mo, niya pangawag yun ti naangrag. In English, anglit. Naangrag dry. Hindi umuna nga maibasa. Nagpintas dati ko na ni libro ni Isayas. Ilunod ko to, ti tao nga umadayo kanya, kunana, mayarig, no tita, no nagtalag ka dagiti tao, ngam ti umasidag kanya, kas lalakayo nga naimula, iti asidag ti ubog. Nalang to, agbunga akanayon, na rungbo dagiti bulong na asidag nga rod iti ubbog. Kasi ulit ko na iyarig ko ti tao kasla ibaga na nga no addatay kanya na kasla ti aday ti igit ti waig nga anytime agbungbunga anytime na lang to mayat na lang to ti bulong nahan nga da kami na kinaangragan no yung kamang ruot nagangrag no kunada adu nagangunan mabalim mo nga po uran. Kakas jeti imbaga na kadagiti tattao ni Apo Jesus. Haan laeng mga pisikal nga haan laeng mat nga pisikal no tatta i-apply tayo tatta haan lang nga pisikal nga naangrag. Padasem ti agsyat nga rin na biing nga di ka mo uminom ka agang angrag kan agkursing amin nga pispis mo di mat. Naangrag dry. Kauray ti biyag tayo, ti na espiriton nga panagbiag tayo. No daduma dry naangrag. Apaya nga kunak kaadun nyo ti aglektor agakulait ag leader iti simbaan apaya imbagak kanyayo ididamdamo ti training nga it's not the service. Haan nga dijay iyo umayo nga agserbi dito nga agbasa. Haan nga dijay iyo umayo nga agserbi nga agpakomunyon. Titartari gagayan tayo lumang to di relasyon nyo kini Apo Isus umunag di pamati. Tano tila kayat mo ka umay kalag parang dito yung agbasa umay kalag pakomunyon. For asyo, dangarod nakita nga agpakomunyon ka. Kung ang lano mapanagpakomunyon ka nagganas ta tilay na nga mapan. Agberbiro kan ti pakomunyon. Ano tila panggap mo nga umay ka day umay ka laang tapno makita dakin tapno adda pamarang na angrag nga pamati isungor nga bagbagak nga umay kayo haan nga day pa nagserbi nga nga makimisan na kinuhang ko mga schedule karabawan nga rason. Adda nga kamkamatin tayo, DJ, umunag di relasyon nyo kin ni Apo Isus, tano umunag di relasyon nyo kin Apo Isus, lumang to DJ biyag tayo. Kasla kumunkunot tayo nga kanay, adda ko man ni Apo Isus tibubon, adda tayo di abay na asidag tayo, nalang tulat ta DJ biyag tayo. Amo yung tinaangrag pa nagbiag. Takkaban tayo. Anya di pang takkab tayo tam no dry di jay na espiriton nga pa nagbiag tayo adu ti pang takkab tayo. Anya di jay no dagiti agbasbasa diploma. Damor nga diploma nga maisabit jay ti diding mo. Damor nga maitantanok ka bat haan na ka baelan nga takkaban ti haan na ka baelan nga takkaban ti dry ti naangrag nga pa nagbiag tayo. Anya dagiti pang daytay pang takkab tayo ti kayat tayo nga pangsibog na nga us-usto no adayo tayo kini Apo Isus sanikwa.
For a show. Aggatang ka, agpatakder ka, tapno ko na dagiti tattao ulit imang ibaga, wow. Tapalam nga rod. Tapalam nga rod. Anya dagiti kwa tayo, position. Masapol mga adda pistok mat uray tanod laeng mat sir, ma'am. Tapno makuna mga adda, but actually ang ragda dyan. Kada kita Valentine's yaw, abaw, gana sa niyo. Nyaman nila kay ko, Father, apaya, di na pa may inikan ti chocolate, hanggang nga pang chocolate taro, pang bukayo. Hanggang feeling nga chocolate, itid na para bukayo lang. Taga pula. Maya, sosyalin, ano, balikot sama. Kaape, di relasyon nyo ti makatawan, di la tila pagririyan nyo, di hamo nga panangitin with all the sacrifices, kada kinapakumbaba, kada ayat, di la chocolate, wano di la sabong, nga kwati pagririyan nyo, tamo nga into, takabla ti relasyon dayta. O lagi ikan nakatsabong tata, na may mayat pala, nga di inal daw nga agyawit ti sabong ti karabasan. Kauwan na minsan lata sabong mo. Dagay sabong yung naawat yung aglaylay danaan. Pangusaran yung arod. Basuraan. Kan nakala na ikan na minsan ti sabong mo iti Valentine's ka. Ginsa sangit ka. Agipos kamutan. Kunwari. Na may mayat pala di inaldaw ng agyawid ti. Binigat nga lidag kin gusipang kin sabong ti karabasa. The whole year round ka, nagsaya at kumaka, daya na minsan nakalanghang na ikan ka, takablaang daya, tapos ibagam nga nasa adya relasyon, na may mayato pala, ang jipod-pod no nga relasyon. Nagado na kita pang takab tayo, no, nadry ti panagbiyak tayo. Dayta, sobrang nga bisyo. Sobrang nga pamadayaw ti bagbagi. Kayat na nga saun, no na-dry, no naangrag ti panagbiag tayo, agsapol tayo iti sa bali. Iso da gajay, masapol nga, mapalakpakan nak, siyak ti palakpakan nyo. Nagitay, makaagbirbirok laan ti pamalakpak, pampamadayaw. Adda something di dyan nga wrong. Adda something adda kurang na. Nung mangberbiro kalaang, tipang takab mo. Haan nga dakis ti sa nikwana no na para burang ka, ngam nga iso ti Diyos mo, haan nga nadakis ti adalugan na no na para burang ka, ngam haan nga nga to ti lugan ngam tao. Haan nga dakis ti position no pinili da ka, ngam haan nga to ti position ngam tao. Haan nga dakis ti adal, kada pa niya naganan pagtrabahuan, ngamahaan nga agbalin nga ngato dahi nga diploma kinadal ngem tao. Tano kompleto di panagbiag mo, no addakin ni Apo Jesus, no nakadikit ka kin ni Apo Jesus, haan mo nga beruken dagitoy. Haan nga dagitoy. Haan mo nga padayawan tabagim. Iso nga rod nga dahi, kung natay nga rod, nalawag, oray na po, Flor, ibagbaga na idi agri-collection kayo. Ngayon, umay mo dito, ipanagbasa, wano pa nagpakomunyon, wano pa nakimisa even your religiosity, kasyak, ti masirserbian, agaawid tayon, nakadradray nga panagbiag, oray ti kinapadik, jak mabalin nga akwen, narugit, nakapsot, agkurang nga kinapadi, ngamahang ko mabalin nga siyak, amin oray garasya, bendisyon nga ipapaay na, simbaan man kin kadagiti tattao, hang ko mabalin nga akwen. Tano inakok daytan, nagdry ti kon, no siyak ti padayawak ti bagbagi kon, very dry dayain, isuna Ni Apo Jesus ati mapadayawan, amin nga aramidon tayo. Iso nga no daytay, addagkam kamalino daddumahan, hamo ma-realize, nga ti serbiya mong kabagbagi mo, nag-dry day nga na espiriton nga panag, never nga mapankanya tayo, mapangkanya na. Isuna amin, isugarod nga tata, mausungan kayo. Congratulations, nagpipinta, dandani kayo pa nga malasinan. Naggugwapo kay mutan. Ngam day ta kinapintas kada kagwapo kada kinapuraw tibado un addamot aji para kanyam no adda ka jay lingod mo un adda ka jenti iddamot ka thank you Lord ta pinili nak agyaman ta pinili nak ngam laglagi pa nga haan nga para kanyak para ko makingka
Isugarod ko na nga haang kayo nga naayaban nga umay agserbi, gapulaeng ti panagserbi, very dry nga pamati. Naangrag a pamati, imay kayo, taad-adda nga lumangto, rumungbo, di relasyon tayo kini Apo Isus, makatulong mat nga mang parungbo ka dagiti kakabsat tayo. Nung siksikala ti umay mo, kunam iti, siksikala ti umay mo padayawan ti bagbagim iti uri, padi ka agaawid tayon. Wrong intensyon nga misyon, kamali nga pampanunutan nga misyon. Kada ito, anya ti kapintasan na dito kakabsat, dito nini, nagasat ti tao, adi mangipangag ti pamagmagadag iti daddo mga managdakdakas, nagasat ti tao nga agtalek. Di jela ko maawang ko matibiruken tayo nga nabilbilag, awang ko matibiruken tayo nga puon ti ragsak, awang ko matibiruken tayo nga panakaidaydayaw, nohaan nga di kaasidag tayo kin Kristo. Na ikadua, kunana dito ibanghelyo, nagasat dagiti napanglaw, nagasat dagiti nanumod, nagasat dagiti agladingit, ti kuma kinanumo tayo, tilaeng kuma kinanumo tayo, ti maikarit tayo kin ni Apo Isus. No ngamin no nanumo kunana, si sasagana nga umawat ti tulong, si sasagana nga dumngeg ti pannursuro, si sasagana nga umarakop kin ni Apo Isus, no gamin no adda pagkarkarit mo ka, hanggang nga umasidag kin ni Apo Isus, adda pagkarkarit mo nga laing, ada pagkarkarit mo nga adal, ada pagkarkarit mo a posisyon, ada pagkarkarit mo asanikwa, narigat kagamin nga umasidag ken ni Apo Isus. No adayo tayo tiriin na ni Apo Isus, so dijay beruken tayo sa bali nga mangup-up dijay mangpatid-ted dijay na angrag nga panagbiag tayo. Isu dijay agbirok tayo. Katatta ko na nagasat dagiti nanumuuan, tila ko mamaikarkarit tayo, tila ko maimayan tayo, di kinanumo tayo, numan pa'y nanumo tayo, pinili na tayo nga imay. Haan lang nga dagito nga lektor kada akulait. Di kinanumo tayo nga umay agparintumang itisaklang na, nga napakumbaba, nga Apo mang namnama kami king ka. Nga haan nga agtaltalag iti bukod apigsa, hang agtaltalag ti bukod asanikwa, hang agtaltalag ti bukod nga laing, tadi di laing tayo ka, hantay pa'y nga bukod, insagot na impabulod na laeng kada tayo. Kadayti ko na tayo, wen, no daduma, adda tendency nga umadayo tayo kini Apo Jesus. Uray ti na espiriton nga panagbiag tayo akas jay. Adda daytoy gundaway nga nagmayat ti relasyon ti kina Apo Jesus, kayam ti agsingpet, kayam ti mamakawan, into no dry, awan ti kinasingpet, kumarit, managing bubukod, no, anya na ganan, agimula ti sakit tinakam, ngam no sumanto tayo tumanan, adda rin yung gundaway nga umasidag ti kina Apo Jesus, kasla ti gundaway man nga kasla kayam ti mamakawan, agtalag ka king kuana. Tatipan na espiriton nga panagbiag tayo kagaskas dyan. Nga dumteng ti gundaway nga agbalin tayo adray, anya dayjay, nakarit, nagimula ti sakit tinakam, managing bubukod, pamadayaw ti tao ti berberuken, dry dayjay, naangrag dayjay. Hala kakabsat, dayti kinaangrag tayo, di mo dayjay uray no daytay karuutan, dayjay karuutan, uray agdradray, at dalat ta mabati nga ramot, nga no imay ti todo, imay ti sibog, iso ti umuna nga ag, tubo. Ahan na kayat nga sa uwan nga, no, adda nagkurangan tayon, adda basol tayon, adda nagkapsutan tayon, awanan apulos ti ramot, ti kinaimbag kanya tayo, haan addalat ta. Nga numasibugan, rumungbo. Hantay nga ibaga nga, ore no, nakapsot tayon, adda nagkurkurangan tayon, adda nagbasulan tayon, kuna tayo, natayon, di na espiriton nga panahaan. No umay ti sibog, nga agapukin ni Apo Jesus, agtubon tulat ta. Kuna tayo, no naangrag man ti panagbiag tayo, ti agda mga panawon, dumawat tayo, umasidag tayo kini Apo Jesus, agkamang tayo kenkwana, kabaulan na tayo apalangpun. Ikarkarigatan nga liklikan dagiti, mangiduron kanya tayo nga agbalin nga natikag, agbalin nga naangrag, tapno agsubli tayo nga lumangto. Badasin nyo, the more you get closer to God, haang mat ang tayo, bima nang ka nga kasi gamin ti panunot tayo. Damor nga umasasidag ka kini Apo Jesus, damor nga lumanglang to tabiyag mo.
Siguro nga kunak, kitaan nyo dagitay na sansanto nga tattao. Urihan dag make up. Naranyag na lang to jero pa da. Nadamo dagitay make up, ngam no nakariing tibigat tawan make up, kas lamakas, labro ka alalya. Nagdaray di biyagda. Adaya, ado dagitay oray ka no. Oray ka no, sanikwam aming nga sanikwa, ay apo. Ada nakaabay ko nga mapanjay ko edi. Sumrek kami ijay SM. Makita mo't aday postura na with all the bag. Nangina kastansa ni kangina. With all the makeup, with all the spray net kada ko ang kita jero pa nga magna ijay mo kasla nakair-irot kasla nakadagdag sen. Agpili ti bag ka awan pa'y maapresyar na puros uyaw. Ang langit na tayo nakadradray nga ijay biyag nga makitam nga anya lang nga tati paggapon ti ragsak nagaadamot sa nikwana. Anya nga tati mangtid kanya na ti ragsak ka adamot kaya na. Han na kayat nga sa uwan, nga kaya nga surlatan ti kinabanang sa nikwa, adal, position, ti natikag nga panagbiag tayo. Nilaeng Apo Isus ti mangted ti lang to. Nilaeng Apo Isus ti mangted ti rungbo. Nilaeng Apo Isus ti nasaya at nga panagtubo. Kakarkaritan kayo, nangruna kada kayo nga mausungan. Da kayo nga pampamilyada. Parungbon tayo. Ni Apo Isus ti pasidigan. Umasidag kin ni Apo Isus. Kumunot kin ni Apo Isus. Isulaang ti mangted kanya tayo ti pudpud no nga ragsak. Isulaang ti mangted kanya tayo ti pudpud no nga ginawa ti biyag tayo. Ta amin ibilang tayo amin kunana nga rod ditoy nagasat ti tao nga agtaleg iti Dios han nga agtaleg dagiti panangalilaw. Ti dakes anya dagiti panangalilaw nga dagiti no nagtaleg ka pinagbalin mo nga Dios ta sanikwamon adal mo laing mon urain niya nga addakan niya mo no pinagbalin mo nga Dios daytan ay ka mapukaw ka. Hala kakabsat tartari gagayan tayo at nalang to nga panagbiag nalang to gapuken Kristo. Tartari gagayan tayo at naginawa nga panagbiag naginawa gapuken Kristo. Ngadagundaway nga agangrag agtikag namnamaen tayo lata adalata mabati aramot nga si uuray kini Apo Isus nga mangsibog agtubo ket agtubon to lata no agtubtubukan dagdagam no agbungbunga kan iburay mo hamo nga bukbukudan no agbarbarayuboy ta bunga mon gapukin ni Apo Isus dayta ti gundaway nga mapangkan kin kabsat mo iparinam kadakwada nga nabarayuboy ti ayat ti Dios. No marinamon nga aglaplapusanan ti grasya ni Apo Dios kingkan dayta ti gundaway met iparinam met kadakwada nga aglaplapusanan ti ayat ti Dios. Nalangto ka nga ruden, nabunga ka nga ruden, na nakadikit ka nga rud ken ni Apo Isus iburay mo metten.